IPFT long leg, IPFT long leg. Sagra ini sini mau ikut deh. Ani kai ani ngomong Sanjit Kumar Deborma, ang central member ipft ini. Enggak ini nih jenong nih program bo tam nih bagai norok ini program kayak क्या अब नु क्या सागर है बाबू ने बिशती बलाइनो हमबाई ini 23 तारिख Januari 2021 ni मेरी बर्थडे संकाइसा sini जनसंख्या काइसामान का जों चारबुतार फेमिलि जों फेमिलि काइसानि चारबुतार माखातिनि बलाइनो जों sini खबर हिमानो ini हाइदिनो ताबुंगाय sini राजनगर आन्दारानो काइसा सिकनसा प्राइमारि जागसरानि आरनि बागिवो sini takuk selen bagiwo JMP ni member dongmani o JMP ni member klaimani bisingtoi tini जनप्रतिनिधि no ageo bo naikha haipano dofan bagai serai samung tangmen bagai bo tini mini kakologoi jengbai nor tini ipft ni banar rom phaika on bagai pon bela ni hambai tini sudo ba bini ekta family kaisa da tini oro putar kaisa da oro tini banar rom phaika na koita butan no tini oro banar rom ni family single family no emne char butar to bini on bagai pon bela hambai hasuna muni kare tamongka Selim da goma. Nang tini oro banarom phamane bobo haitei nang tini banarom kha IPFT party not nang basukte hamjagai nang tini o IPFT ni torob bon nang tini banarom phaika JMP ni nang khoroksa agi member tongmane nang tini banarom phamane bobo haitok ma tongkha sagari kisa abo to angase kokolong do semia engkai ko tabuk joto Para jono sini to phane hinai samung thana hinai jeng tipralen manane hinai jeng tinto pharak to kono asa ngai tang keba awab to kaham kono man kheto abuno aw lagyamo ito samung tangan hino ang paketa nang tini jaro banarom phamani jorawo butar family lo khoro bosok tong ano ko sajona butar tong sarjana butar ngai nang tini o banarom phamani bising dei nang tabo IPF ni samung khanya hene nang tini to banarom nani phakya ngai tabung nang buskang ne tai baki tongnai lukurong la nang tabuk tam kok kasana ni musung amni ni kubung tei nang kisa message rigade tai tiprasa borok dong no kasamo to mono joto tipralen hamjagnai tipralen sing mankel sing onek kaham no doke botini oro je CPM party ni saka সংগঠন je GMP সংগঠন yakre family boni ji yakbai thangmeni botini kaisa oro konongble rifeka o konongble yo tam hini sika gakai to the regional secretary ipft party khoiras Sir ipft party Rashnagar regional committee under Khoisalka division oro tongo CPM party yakare ipft joining irenani koimungblai borom ganang regional secretary ang mongganang Selim Deborma kami jakchura kami purbo Rashnagar ADC village dinong ward ni khoroksa CPM party ni kesam village ni member tongmani ang jora kolok mai rombai CPM party khai phaimani chini tiprasa dofani mungsafano samung kaham khaimanya angmabai te chini tiprasani kahamni bagai mungsafano kok sai sanani rezagya angmabai ang tabuk o CPM party no yakarei party IPF ni bisingtei thiasak jora dofani samung tangnani hinai CPM party ni saka সংগঠন JNP
ni ingui tei samung tanglia henei ang sakbai thang wansugui tini ni simi tini 23 tarik January 2021 IPFT party ni ingui samung tangnani bagai ang semai tangai ya firi seka hake tabuk sakawa sijak khotolni bisingtui ang o koimung blaino party IPFT ni National Regional Committee ni secretary ani o koimung blaino yastagan hini khakawo koinai ang sakbai thangni yak mari aro tolao sijak tongo selin deborma hini bo oma haiklai tini koimung blai ribai aro phai chini banarom nani bagi phai chopaiga haike ang tini saratir pranin joto jara CPM khlai tongnai chini tiprasa dofani jara CPM ni saka সংগঠন GNP khai tongnai rangna ang okongno sanani musungo जों tini 1 lakata 25 bosor bamfront sarkar khaimani bini କାର୍ଯ୍ୟକଳାପ nukha chini tiprasani bagai busuk kaham khlaika busuk hamya khlaika जों abo srai slaikai joto lukurongni buskangono funugi rijaka phadi hingka जों tabuk जों jara tabuk suk jara CPM party ni saka সংগঠন গণমুক্তি পরিষদ ni khlai tongnai tei bini sikla সংগঠন TYF ni khai tongnai angaborono jotono koinani musungo जों tini tiprasa dofa जों CPM khaimani bisingte जों tabuk tripura jowo tongkesep jora sokpaika जों o tongkesep jorani hoite yoknani bagai जों joto khabaksa khlai khatanja khlai जों tini kebo bai kebo kaisa bai te kaisa no yasi sulayawi phadi tiprasa dofani bagai samung tangnani bagai party IPFT o joining khlaidi khakwar khlai jotono yafri baksa khlai fan baksa khlai जों jati dofano mutangnani bagai biskangni lama yafri barok layano ebong o asati bisasnari gino ani o koimung saratirprani joto CPM party khainaite bibinno jara onanno party khai tongnai rongno bang o kokne message tinani musungo tini sini o kok tirprani bisingtei phadi hinga जों tabukni siming ketal babe जों jora ketalni mamkhli tunani bagai जों tiprasa dofa joto thanja khlai जों o sini sobano जों soba khlai sini man thaino segaina hanani bagai kok baksa khlai kha thanja khlai जों tiprasa जों thanja khlai sini o sobano keplai khainani bagai ang jotono koimung ya phaja koijao ebong ani o koimungni bisingtei norok jotono sini o tiprasa dofani samung tangnani bagai phayani hini khakao hambai ani mung gakai samol deborma ang khoi salka division ni assistant secretary tei ang sini khoi district committee ni bo haino hai AGS saroro tini sab khaiman da khaikano ne o je banarom lamo jaga sini aro banarom mani jaga o khai sokpaika puila sigang ga sini regional committee ni secretary borom gnang taku kusu shakti deborma at pore gakai ani debrayag ratongo rajya committee ni member MCC borom gnang Sanjit Kumar deborma te borom gnang Rothindra deborma te yango tongo sini je khoi salka division andani badlabari regional committee ni president borom gnang Suron deborma oma haiklai जों tini oro phai sokpaika ebong bono जों khabai khubbaino जों tini tiprasa dofani samung tangnani bagi botini biskango yafri barok khaba जों bono tini khabai khubbaino lamsogina harka hambai Senam noi edisi area na ala jahse tibra len senam noi tini CPM ne at party IPFT phamen ge bona khabai khubai lam sogo tini GMP ne hoje tin party IPFT long lead idolity long lead atisa long lead IPFT